Umugani mu Kirundi ngo hajya umukecuru mu gupfa yisiga rabero, ugasanga yangara kw'izosi nk'inyabuhoro. Niko n'umugenzi mu gufera ngatumva impanuro. Mfise abajama bafonda batange kwa karorero. Umwana w'umunoho kenshi avyibuha umunwa, kandi usanga ari mu gufa areha n'inyo y'isekuro. Bagira umwina w'ivyo banya ndetse n'ivyo banywa, ndetse n'ivyo banywa bakagi. Music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show. Ikintu umuntu ashobora kubagurira umunsi wabuze ntuzobona n'igisurira. Ni nabo kandi bica umuntu batanamurya, bajya nka ribona bashyira isumu mu njya bakakwanikirira n'ivyinyo kandi ari ubujyajya. Abo nibo mbora nita tuyaga. Umugenzi wa fo akwifuriza intambwe ariko kizire kumuruta, ukumva yidodomba ngo aranyanya ibintu. Umugani mu Kirundi ngo hajya umukecuru mu gupfa yisiga rabero, ugasanga yangara kw'izosi nk'inyabuhoro. Niko n'umugenzi mu gufera ngatumva impanuro. Mfise abajama bafonda batange kwa karorero. Umwana w'umunoho kenshi avyibuha umunwa, kandi usanga ari mu gufa areha n'inyo y'isekuro. Bagira umwina w'ivyo banya ndetse n'ivyo banywa, ndetse n'ivyo banywa bakagi. Ikintu umuntu ashobora kubagurira umunsi wabuze ntuzobona n'igisurira. Ni nabo kandi bica umuntu batanamurya, bajya nka ribona bashyira isumu mu njya bakakwanikirira n'ivyinyo kandi ari ubujyajya. Abo nibo mbora nita tuyaga. Umugenzi wa fo akwifuriza intambwe ariko kizire kumuruta, ukumva yidodomba ngo aranyanya ibintu. Music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show.